Toi ko okon ko bintang madu, nga bulan madu. Okon i mako sombulan ki. Haro no sominggu, haro 2 minggu. Toi ko haro i kanto hiti moi bulan madu monopot kopio'd sombulan. Om iri dai kontok id ditu bulan madu. Iho nga muhot oku id nokuro tu haro pinomungaran dot bulan madu. Okon nopo ko komoyon no bulan madu nga it koimpuunon dot pikoruhangan. Om hiti no moti dot ilo nopo komoyon dot manahak hinggo dot popokito toko'd lisi, obingupus, om orohian toko'd ino po hit koruhang dati, nga kopuriman do lisi dati, om iyati nopo nga rela. Hinggo nopod osindualan ko poingkuro. Nga osonong po ginawo nu dot popotumboyo idi kaantakan idi. Topot i moti gia gi. Antakan nopo dit kakakawin nga tok ogompi no. Ogompi no moti gi. Nah, miagal dit haro ot korita dati bo. Kaanu koboboli ko korita, tok pisusi-susi no moti korita dit koboboli. Id suang do sominggu, amu no olutasan, susian no. Okon nopo ko maan susiai nga kumutan. Nga umbalo nondo kalalaid nondo i korita nga nodi opudan. No opudan do monusi. Piro no linaid dot dokoyu korita do ana susian. Haro no i sombulan, hai koumbalo susian. Nga ino po dai kalansanan dati, ilo nopo komoyon dot manahak ilo nga kotilombus daa. Om noroitan do hiti dot iti no daa komoyon do manahak ko iso i popokoisiso, popoinsomok iti pikoruhangan, gisom dot potilombus do gia'd soninaru koposion diolo. Ilo no i komoyon dot ihumon no dati i tosonong, kada ihumo i taraat. Moi do iyokou nopo nga poimpasi. Miampai dot iyo di, Kinorohingan nopo nga ai miampai dokoyu, miagal i numaan dokou poboroso. Id suang dot Amos, buuk ko-5 ayat 14. Nga kada toko insalawo dot haro i kagu ti tiso. Iti nopo tiso iti nga komoyon dot maganu. Manahak om maganu. Jadi ino po i manahak nga orohian toko'd ino po i tulun, ino po i tosomok, maan dati tosomok nga i koruhang dati, orohian toko'd ai kopuriman isio'd iyati nopo nga obinlisi, olisi kumaa disio, oupus toko kumaa disio, om manu toko dot ai kopuriman isio kosonongon, koindalanon do koposion. I maan dati patahako, gisom dot osindualan toko pia nga ai songkoinaai. Ilo i komoyon do manahak. Nga haro di ti tiso i kobungou. I komoyon dot maganu. Iti nopo komoyon dot maganu hiti nga misaap ilo komoyon dot manahak. Katalawan bagi alo bo, ponokisangod ilo dot manahak om maganu. Miagal ko osin, ino po i sangod di dit osin nga nunu, ayami. Anaau, ai, anaau no mangku di. Anaau, otuong, iri po nokisaap, boros misaap. Jadi, manahak, maganu. Ino po dit sangod dilot manahak nga maganu. Om ilo ni toburus ilo dilo. Hinggo dot id suang nopo koboboyuhon dati nga iti nopo komoyon do maganu, momonsoi iyati nopo nga otood. Ilo nopo manahak nga hali pia momonsoi gisom pia a ko otood, osindualan ko nga osonong o po ginawo nu popoindalan. Nga iti nopo komoyon dot maganu, tomodon nopo nga moi dot iyati nopo nga otood, otood toko, otood o koposion nu sondiri. Hali pia i nopo it kataadan nu di nga momonsoi i nopo it koruhang nu nga i kosindualan. Iti nopo komoyon dot maganu, ponokisapit it manahak nga iso o koboboyuhon dit mementingkan diri sendiri, om monongkisap no dit mananahak diti nu, hinggo dot amu obilisi, amu obingupus, om nogi noponu do duso, di manu dot poposonong dot tinan dati sondiri, om a mongintong dot keperluan do tulun do suai. Soira nopo iti nopo maganu nga mongigit iti koposion dati, om nogi kosuang nondo it id suang do pikoruhangan, nga hiri nondo osiliu nondo kobolingkahangan id suang dot pikoruhangan. Om sokiro kotilombus iti koboboyuhon dati, manu toko iyati nopo nga osonong kopurimanan sondiri, om soira iri nopo nga magahau dit koisisan do id suang dot keluarga, id suang dot pikoruhangan, nga kolimpupuson nopo ndo dii om iti nopo maganu nga mangahak dati, mamagayat dati, minsodu mantad dit koruhang dati, kosuang nondo i komoyon dot i kopurimanan secara emosi, tinan, iti pomusarahan, i kopurimanan dati, iti tinan, om nogi id suang do rohani. Om kosunsudon nopo ndo dii nga mongoi toko kumaa kolimpupuson do pikoruhangan. Jadi haro ti duo iti misap. Iso nopo nga manahak, iso nopo nga maganu. Iti nopo manahak nga orohian toko i nopo i koruhang nga kopuriman dot iyati nopo olisi, oupus, hali pia osindualan toko, orualan toko, nga i nopo it kopurimanan dii om manu toko iyolo, isio nopo kopuriman dot ai otood dot okito dati. Nga iti nopo komoyon dot maganu, boros somisap ilot manahak, nga manu toko iyati no ot otood. Tu iya gia moi paganu, om hiri nondo hal kataadan nu diri.